Setiap pagi, iya ko meloni lo massikola anakta, tabihi, aja kita lupai takatenni ulunna. Oh, Ibu, ulunna anakta. Ulunna. Maga. Maga sih. Aja kinangka tallupaiwi takatenni ulunna anakta. Takatenni ulunna anakta, makare Imam At-Tamimi bacakan dua surah. Ya, natabarri, Pak Bunda. Bacakan dua surah, tapala maneng iye. Yang Alena pullaming iye, de'na mate. Apa nangka, Ustaz? Hanya dipindah alamkan oleh Allah, ipalette onroang yang pokok Allah Ta'ala. Karena kita ini manusia, Pak Ibu, semua kita yang hadir ini, semua manusia itu awalnya dari alam arwah, alam roh. Apa yang sama, Pak Ibu? Maka kena melek ladda kita. Kita ini manusia dari alam arwah. Iya. Dari alam arwah, Allah pindahkan ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Tak balik apa? Selama 9 bulan, ya, 9 bulan 10 hari. Oke nih, Pak. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi kita ke alam, ya, mote, alam dunia. Yang dimaksud dengan alam dunia adalah bahasa Arab. Jadi dunia itu bahasa Arab, Pak Ibu. Apa artinya dunia? Dana, ya, dana singkat artinya. Jadi de memang tu gaga to mita okko lino. Iya. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku antara 60 dan 70 tahun. Oke mi. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas sampai 80 tahun, itu adalah bonus yang Allah berikan kepadanya. Pada-padanna lina, teman-teman tetap ulangi. Masya Allah, di 87 tahun. 87 tahun, Masya Allah. Makanya Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Iya ko ennenni pulona sampai 70 tahun, makanya Nabitta ko ini. Bennengi ase ki, ase. Ayo. Ase. Ase. Iya padi. Makanya Nabitta bennengi padi ki ase ki 60 tahun umuruta sampai 70 tahun. Oke, Pak. Sangking-sangkinganna na. Iya. Sangking-sangkinganna na, Puang, tadi. Minta maaf yang sudah berumur 60 tahun. Siapa ni umur tahu? 58. Ya? 58. Oh, deh, Pak. Ya, 2 tahun mana, Pak? Nih. Saya ni umur, Bang. 75? Ai, nallupai ki malaika e. Masya Allah. Tapi iya ko kuita ki puas sehat mopi. Iya. Ada aja ku mateppa makkaratta 75, waseng nappa ki 45. Iya. Jadi tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi umuru'na ummaku 60 dan 70 tahun. Okko ini. Tapi aja tosi idi 40 tahun percaya diri makkeda, "De paje bajang, hehehe," tapi. Iya. Engka to anak-anak, engka to ilaleng mopi babuana indo'na mate ni, massui mate, engka to nappa TK, engka to nappa SD, SMP. Artinya apa? Kita ini manusia, kata Allah, "Kullu nafsin zaikatul," tungke-tungke makkinyawae akan merasakan yang namanya kematian. Itulah sehingga kata Allah, makanya Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Hei, jamaahna masjid. Ya? Al-Falah, Al-Falah. Al-Falah Kampung Pisang. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Hei, jamaahna Masjid Al-Falah Kampung Pisang. Kenroko melo lao. Yudrikumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti. Ayo. Ayo. Oh, Besti. Aja na taillau ya mateangnge, Bunda Besti. Aja. Apa biasa tu itu ibu-ibu ya, ko masussa-sussa ni pakkeluarna, biasa ni masuk adanna makalain-lain. Hei, iya ko makkoni sussa ulebbireng mani mate. Biasa ki? Biasa ki? Ternyata tabe, Bunda, iyana ada-adai nacciangi agamata. Bahkan napaguruki agamata, iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat mohon kepada Allah, angkat tangan kita, taillau yokko Puang Allah Ta'ala. Tapale padonganna ibu. Apa doanya yang diajarkan oleh Baginda Rasul? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li. Amin ya rabbal. Tapalani. Jadi, melokko kenro. Iya ko meloki mapalai, tabukkai channel Nukman Best. Nukman Best. Ustaz, wedding gaja ipabbasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding ipabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Idi mani. Ya Allah, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengngi we tapatuoka. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh agama kita. Di, Ibu? Ibu? Aja na taillau ya mateangnge, ai ulebbireng mani mate, ai lebbi ni mate, aja na. Iya. Nasaba iyaro amateangnge sudah pasti. Iya. Meloki ciaki ikhlas atau tidak ikhlas, kematian yudrikumul maut akan senantiasa mengikuti, mengikuti. Walau kuntum fi burujin musyayyadah, makkeda Puang Allah Ta'ala, sekalipun engkau bersembunyi di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, kata Allah. Namun tuo mungkin roki melo makkali cubu, kematian akan senantiasa mengikuti. Bahkan natambai ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia itu ada batasnya. Jadi itu yasengnge ajal, batas. Ina tu biasa ki makkeda, ya ko yang ketomat ya kau nadapi memang tu itu kasi ajalanna. Artinya nadapi ni batasnya. Iya. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi ni ajal pura napattantue Puang Allah Ta'ala. Batas pura napattantue Puang Allah Ta'ala. Pura nagarisi Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan. Pada ni halina almarhum Pung Laming. Iya. Iya almarhum, Pak, Ibu, bennengngi makkutana malaika'e, iya. Na iyatona tu dua sipa'na malakal maut, temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. De'na mappisabbi, menengngi mappisabbi malakal maut lokko ri alena Pung Laming, de'pa namate Pung Laming. Ming. Kan jewita setta menre? Iya, pasti makkeda Pung Laming, aja jolo malaika. Sappa-sappa jolo ko tu hi. Macoco yang urun hi. Sijillo-jillo tauwe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bennengngi makkutana malaika'e. Tapi ternyata tidak. Sipa'na malakal maut temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Iya ko nadapi ni perintahna Puang Allah Ta'ala yang sudah digariskan oleh Allah, beliau malaikat mengeksekusi. Ya. Namu pekogi batena mappoji anakna Pung Laming. Tapi engka anakna? Oh, ini Pak, bentar. Namu pekogi batena mappoji wijanna Pung Laming, de naulle. Kenapa? Karena nadapi ni batas. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkutoparo, de naweddingi pamundur, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya tabe, Pak, Ibu, ya. Engka tu dua natajeng alena almarhum Pung Laming wennie. Bahkan untuk kita semua, iya ko leleni lao ri pammasena tomatoatta, Pak, Ibu, engka dua natajeng alena tomatoatta. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Inilah doa yang ditunggu oleh alena tomatoatta almarhum, almarhumah yang sudah kembali duluan menghadap Allah. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Apa kata Allah, malaikat? Engkau antarkan ke alam kuburnya hambaku Pung Laming. Kenapa? Anaknya berdoa di dunia. Apalagi wennie, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Rio pagaha, rio pagaha alena tomatoatta pulami di alam kuburnya, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Karena beliau dari alam dunia sudah berpindah alam ke alam barzakh. Iya. Ongkang-ongkang kaki ni alena almarhum pulami ngewan niewe. Bahkan beliau menghadap kepada malaikat, "Malaikat, mapa je nakua je kasi terranna je kiburuku e? Mapa je kasi nakua loanna je kiburuku e?" Apa kata malaikat? Pulami anakta napasipulungangi tau. Masya Allah. Naillau doangangi, nabacakangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga Allah menyampaikan kepada malaikatnya, "Terangi kuburannya Pulami. Luaskan kuburannya hambaku itu Pulami dari Kampung Pisang," kata Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi natajeng itu kasi pada. Makanya aja kinangka tallupai tomatoatta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nasaba iya tu wijae, iya natu kaminang natajeng paddoangenna to matewe, iyarega tomatoatta. Iya. Makanya tadi di anakta, Ibu, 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 tadi di anakta tu engka tu lari-lari, tapassikola agamai. Iya. Tadi di ina saba magi iya mitu anakta Bunda Besti wedding millau doangengngi mate pitu wijae nappa paja millau doangengngi tomatoatta. Di, Pak, di? Iya. Tatanai ni gare, Pak, alena kaminang macua kapang oke. Iya, alena. Taillau doang mopi tomatoatta, Pak? Iya. Mate pi wijae, nappa paja nillau doang tomatoatta. Iya. Ayo, Bu. Pak Besti. Aja mo taharap ladde lakkaitta millau-millau doang sampai maju. Aja mo kami millau doang apa di tadi. Yang akan selalu ditunggu doanya adalah anak atau wijatta. Ya, ko yang manitu lakkaitta. Mate ki baja sangadie, Bunda. 1-2 bulan kemudian wedding mopi terri okko sudu'na ranja. Ada Puang kasi dosana kasi paingeku kasi Puang. 3 bulan kemudian wedding jaji macan. 5 bulan kemudian wedding jaji bot. Kira-kira tahu, Bunda, melo ka makkutana, kira-kira ko pura botting nello doang mopi atau de? Ide moto tu makkadai de. Yang akan mendoakan kita anakta mi tadi di anakta tu, ketu, ketu. Iya, namanya saja anak mata sia yang kamu tuh yang ada cule-cule kutu. Tadi di anakta passikola agamai. Nasaba magi, iya ni tu kasi tuli millau doang. Mate pi wijae. Nappa paja millau doang. Iya ko pada Haji Kadir ko Sungguminasa itu kasang Haji Kadir apa? Iya, iya ko pada caritana Haji Kadir, Bang. Ko Sungguminasa, nappa siminggu matena bainena botting. Bah, tau jago i. Ilaoyo ko tau jangang? Oh. Tau ja. Ilaoyo ko majelis taklim, sipulungi majelis taklim na Kampung Pisang. Nalao Haji Kadir jalan ceritana ya. Haji Kadir Sungguminasa. Assalamualaikum. Makkeda Haji Kadir, "Eh, niga ko je tu? Niga?" "Iya je, BKMT. Masjid Al Falah Kampung Pisang." "Eh, maga ko je tu?" "Eh, di lemmuna nyawamu. Nappa kasi siminggu matena je makkunrai lo nako botting." Makkeda Haji Kadir, "Magai?" Natanya todimu. Wah, ayo aja ya ko Haji Kadir. Makkeda iye ke jamaah majelis taklim, Haji. Depa kasi namarekko kasi itu, Haji makkunrai lo naki botting nasa. Memang namarekko nasaba pabbosiangi. Pabali-bali. Makkedai majelis taklim, Haji. Loka okkoewe, lo mapparingerangiki, makkeda nappa kasi siminggu tu kasi matena ji makkunrai melo ni bottingnge, pura lalo ni seddi botting. Aga naseng Haji Kadir, "Oh, melo mo mapparingerangi." Aja na naiya indo muparingerangi, aja na naiya ambo. Lisu nako. Makkeda majelis taklim, "Makatosi." Eh, engkaro bali bolae, lo muparingerangi. Makatosi ero bali bolae, engkaro Haji Mamu e. Iyaro Haji Mamu, depa namate bainena botting, iyaro lo paringerang. Liwa api ero, Pak. Iya apa nasengngia? Siminggu ni matena Aji Makkunrai, engkare Aji Mamue. De'pa namate, iyaro lo paringarai. Apa ibu sidanya, ceritana Aji Kadir, sungguh binasa. Jadi tadi di anakta, Bunda. Iya, tadi di anakta. Ibu di? Nasaba magi, guru pertama anak itu adalah ibunya. Iya tu ampai ko macca itu anaknya pasti makkadahi indokna. Heh, muita tu. Tapi ko bettai. Tappa napudangi lakkenna. Eh, engko anakmu dia bettana. Oh. Tapi iya ko macca na sahe. Ita tu. Jadi tadi di Bunda. Di. Ustaz, iya najaro kasi anakku kasi pakui. Kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Lo mi kasi mannange-nange. Engka onrong nange-nange apa? Oi, salo. Woi, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Lo mi mannange-nange, Ustaz. Woi, engka kajaro kasi pappatarang ati tabe Bunda iya nai taba oleh-oleh lisu. Ibu. Ibu. Tabe. Pertama surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar? Aga? Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Lettu aja tosi takatenni ulunna anakta, inna anzalnahu fi lailatil, lettu cappa'na. Ade pako pappurai maksudnya. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sementara takatenni ulunna anakta. Tabacangngi dua surah. Apa kata Imam At-Tamimi? Apapun yang dicita-citakan anak itu, insya Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, apa mulai baca takatenni ulunna anakta. Di, bedi? Al-Qadar, Al-Kautsar. Makkeda ibu, misalnya nasa terlambat aku ibacangnge, oh, nah, itu aja dah mitta. Itu dah mitta. Di, Ibu, tapahang ni? Aga? Bacakan surah Al-Kautsar dan surah Al-Qadar. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya natajangngi alena to mateta, yang pertama adalah doa. Yang kedua adalah sedekah. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya natu biasa iya perlu ki masigi baca sejumai, Pak. Iya. Iyaro ko maccarama ke anak biasa kami tanana tappa ko lupai caramaku. Iya na, ukur semangatmu na. Iya, gini gangkana ceramah. Oh iya, Jumat ibaca. Iya, Jumat pada Sabtu. Tapi Pak, weh, biasanya tukang sajumai bawa ki amplop. Yoki memang nih almarhum, almarhumah tomatoatta, masya Allah. Pu Imam, tabe aja. Tabacakan kasi surah Al-Fatihah. Masya Allah. Ya, sidekkang itu matoa. Alhamdulillah. Atunna ramalange, wuh. Silellu-lellu ki, Pak. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Berburu pahala untuk siapa? Untuk mereka keluarga kita yang sudah meninggal. Nasaba magi, passidekkai matutu kasi natajang to mate. Yang bersedekah tidak lupa mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, infakkan, assidekkako, jamaahna Masjid Al-Falah, Kampung Pisang. Berinfaklah," kata Allah, "bersedekahlah dari rezeki yang Aku berikan kepadamu," kata Allah. Assidekkangi. Jadi itu perintah bersedekah adalah perintah Allah. Perintah Allah. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nanti ketika engkau meninggal dunia, engkau akan menyesal," kata Allah. Tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau de'na massidekka. Apa penyesalannya orang yang bersedekah? Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Masya Allah. Ero tukku anak-anak biasa matoka magguru mallabo. Iya. Cuma ko takkala menre biasa sadakku de nulle no, takkacilla yasi. Iya lapia de pun biasa no. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Engkau akan bermohon kepada aku, kata Allah. Eh, Puang, patuoka cinampa mua, Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Akkadai malaikat, "Meloko maga?" "Pasaddak, meloka massidekka." Masya Allah. Orang yang bersedekah saja menyesal nanti. Jangankan di alam barzah, jangankan di yaumil qiyamah. Okko mopi caliro'na kiburu e, Pak. Manusia sudah menyesal di hadapan Allah. Jadi depa nakama lino assala tama naki okko caliro'na kiburu e. Kita sudah berada di alam barzah. Apa mula ni masessa kale siddi ata lo ri Puang Allah Ta'ala. Fayaqulu Rabbi, laula akhartani, eh Puang, patuoka kasi Puang, patuoka cinampa mua. Nappa ga maelo massidekka, makkeda malaikat. De'na mate nakko. Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat waktu di dunia. Malaikat, pudangngi Puang Allah Ta'ala, patuoka kasi cinampa mua. Makkeda malaikat, "He, pappisani mannennae. Dua tumu tu liwat to pannennakamu, mate ko liwat to nennakmu." Iya, namu malaikat cau to besti. Nasaba dia pannennakatta. Masya Allah. Tidak sudah malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi bersedekah. Oh iya, taib. Tapa cuku-cuku dari cedo. Pada kita kena jinna ladda, Kak. Iya. Iya, tapa cuku-cuku dari cedo. Pada kita kau melo kaposo. Iya, tapa cuku-cuku cedo. Ya, ya, ya. Apa mani manne? Ye? Tete sirabang. Baik, Bapak Ibu. Makanya. Kada ke tete sirah. Ya pale ko melo itambai, itambai si 5 menne. Itambai si 5 menne. Mau turun lettu setengah 10 to paja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi tabe, Bapak Ibu. Ampai ya koloki masigi, tabe aja tallupai bawa dui. Namu dua cok. Iya ko istiqamah, alhamdulillah. Iya natu matu dui dua sebuah akan diperlihatkan oleh Allah. Magero to matewe de naillawi lisu ko Puang Allah Ta'ala, lisu massempajang. Ri jalirona kiburu nasaba magi. Ternyata pahala yang pertama yang diperlihatkan oleh Allah nanti dalam kubur adalah appalanna sedekah kona kiro, Puang. Napakaja pale appalanna dui pattimura e, Puang. To sina di pattimura. Wisi sapu. Ya Allah. Napakaja pale appalanna dui dua cobbu e. Palisu ka Puang, nampa kamelo massedekka 100 sebbu. Kare Puang Allah Ta'ala. Mate aku. Deh. Opa. Opa. Iya, tabe. Iya. Kira-kira melo ka makkutana, Pak Ibu, ya. Iya, ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacilla i dui dua sebbu ya ko kantotta, lalo celengangnge ko yolota, pakkutanaku kira-kira dui kega tapatama? Ye, dua sebbu pangka-pangkai. Ini, Pak. Dua sebbu. Ini. Bisa kata otak. Dua cabbu, Ustaz. Nasaba iya ko siratu e melo ipatama, mapetta pakkitai lisu. Kamakkoro, Pak? Ni? Ayo. Oh, iya. Oh, deh. Iya, ko 50 sebbu ipatama, makkedai bunda-bunda besi, natuju itu, Ustaz, minyak 2 kilo. Iya, ko 20 sebbu, makkeda pappelo, he, Ustaz, natuju tu pelo surya sibukku. Surya biccu e. Ustaz, 23 hargana. Surya biccu e, tambai mani 3 sebbu la sekke. Masya Allah. Masya Allah. Iya, nada suruh. Laba ni celengan. Iyaro celengangnge polo to ya jena suali makkoni celengan. Biasa to tuang ka masigi. Laccuni ro wajena soali. De mopa kasi napakanja-kanjaki. Tapi de tu ga ko kampung pisang pada. Ko mi kampung kaluku mi. Apa yang usia nyawa yang dimuliakan Allah. Iya, kalau istiqamah yang 2000, insya Allah. Ternyata sedekah itu akan menjadi penerang nanti dalam kubur. Iya. Makanya alena pulami ngewanni we. Male. Apa? Salah kan? Pulami itu gimana? Apa lintasan ini? Makanya pulami ngewanni we malaikat. Mapa je nakko je terangna je keburuke makkedai malaikat e. Nassedekkangngi anakta makkokkoe we okko kampung pisang. Weh, terima kasih banyak, Nak. Insya Allah. Iya wennie tabe, Pak Ibu. Sipulu-pulungi wennie mena samagi. Pertama melo illau doangang, yang kedua melo imassidekka wijanna almarhum. Insya Allah, iya ko puraki mattasia matu, engkai bagekangi panada. Ini masa, deh, apa deh? Apa deh? Siaga taunna mattasia, Puang, teman-teman. Iya ko tolo mattasia, beppana pattasia e tellu. Kue sejuta umat, iya ko tania panada, jalangkote. Iya ko tania jalangkote, cantik manis. Iyolona sase sikaporo. Katiri sala. Biasa tong konde-ondena. Oh. Sanggara Balanda. Apa ibu sidanya baca ulama? Meloi massidekka wijanna almarhum pulami ni wenniwi. Tapi he, mapparengerraka ya, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko to mattasia, iya ko purai kira-kira makkeda, oh, 100 tau melo pole, makkibbuaki 200 beppa. Untuk apa, Ustaz? Iya ko lisu te tappa bokongi ngerewa. Ah, jadi lenynya'ni istilah Columbus ya, Bunda. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kupalenynya iya istilah Columbus. Makanya ko loki mattasia, Ibu, Bundaku, bawaki kompe-kompe. Tabe, tabe, aja lo tabe jawai. Bawaki kompe-kompe, ya ko engka sesanna tabe, iyaro punnai sara. Iya. Tapattamakangi, tabe, tabai rewahe. Iya ko nanrei wijanna, nanrei anakna, nanrei lakkainna, nanrei bali bolana. Setiap mereka berbuat baik, diniatkan atau tidak, tetap ya pahalana ko ri almarhum. Alhamdulillah. Iya wennie pa iya ko pura naki manre panada sibawa sanggara Balanda, Pak. Ah, mau tahajud matu, insya Allah, diniatkan atau tidak, energinya sanggara Balanda engka mopi ko ri watakkalewe sampai 40 hari. Setiap kita beribadah, maka di setiap itu pula alena pulami mendapatkan kucuran pahala ke alam kubur. Makanya tabe, tappa bokong yang lisu matu, Bunda, deh. Mega moga? Oh, iya, iya, ta. Oh, iya, iya, insyaallah. Iya. Kamu moga kompe-kompe tabawa, Besti? Iya. Ya, boya, deh, aja nah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bersedekah. Iya. Kenapa? Pahala sedekahlah yang pertama yang akan diperlihatkan oleh Allah nanti di alam kubur. Ini tu biasa tabihi. Untuk almarhum, untuk almarhumah. Masya Allah. Setiap kita bersedekah untuk beliau, rio paga rio pakasi tomatoa, ko natajangi kirimanna, nangka tongangi pole, Masya Allah. Terima kasih banyak, Nak, weh. De nakurogi na, weh. Terima kasih banyak, Nak. Upasikola ko, weh, mengaramo bagus. Makanya tadi melo kamu pada ngarapa ya. Jangan sampai lawa ni lo, lele ni lo ri pammasena tomatoatta melo mopi sesse, Pak, weh, aja. Deh. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, bahasangi matinro. Tabe, Pak, biasa ka mapparengarang tabe, Pak, Ibu. Iya ko mati ni kasi tomatoatta aja, aja lalo kasi takiringangi passessa aja. Iya. Cukup ni ri wattunna kasi tuo, kasi indo tapa. Isessai. Iya tu kasi tomatoa. Apa mulaki kasi itu itampu isessani tomatoa. Oh, Pak. Apa? Cukup ni ri wattutta kasi natampu makkunrai indo tapa, wih. Ri wettunna mangidang liwa tu kasi sessana kasi makkunraie, Pak. Ibu di? Tatanai ni beneta. Masessa tu kasi makkunrai ri wettunna mangidang. 0 sampai 4 bulan okkoni liwa sessana kasi. Nappa agi-agi nita itu melo nanre. Opa, meloka manre hamburger. Makkeda lakkena, wih, asenna lagi nappa wangkalinga apa sih itu muita? Manontongi. Ih, itu to mangidang kasi. Bahkan engka to mangidang ko kampokku iya pa ko Bulukumba, tai, betul lagi tau Bulukumba ka, Pak. Iya. Iya pa namakanja pappineddinna iya ko nita lakkena menre ko coppona lamari. Itu ka, apa ko kampong pisang? Engka to iro bali bolae, wattanna iro jembatangnge, iya pa namakanja pappineddinna ko tuli makkatenni ulu gondolo. Jaji ero kasi lakkainna iya ko mangidang musti maggondoloi. Napuji nakkatenni ulu gondolo. Ulu gondolo. 0 sampai 4 bulan luar biasa. Dan ternyata tabe tangkalinga kalloloe. Digaji ta kallolo koe. Oh, kalau itu. Tabe tangkalinga kalloloe nadi. Ternyata iya ko mangidangi makkunraie, agi-agi naeloki tapaggangkang. Nasaba magi, menurut ilmu kesehatan, iya ko engka naeloki to mangidangnge na de'na terpenuhi, akan berpengaruh terhadap janin yang ada dalam rahim. Kalinga, eh? Jadi, iya ko engka melo nanre, tapaggangkangi. Opa, meloka manre pao, tania apa tu napo. Tuttunni, apa mule penra, Pare-Pare, Berru, Pangke, Maros, Makassar. Okko molle tu MP, mega mo tu anu, okko. Tau namu tani wattunna poi mega mo tu. Karena kenapa? Kapan tidak terpenuhi akan berpengaruh terhadap janin. 4 sampai 7 bulan, sessana kasi itu. Iya, ko lalo mopi ero tappa pajana. Panna-panna lalo ya, Pak. Lari ko siko, na lari ko, na lari ko, na. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, 4 sampai 7 bulan, wuhu. Melo i kasi titti lokana ko matinro de nulle titti lokiro, wuhu. Melo i moppang liwa. Melo i lengeng pada mui kubana Al-Falah, kampong pisang. De'ga. 8 sampai 9 bulan, oh, liwa apa? Iya, ko melo tudang standar samping. Ih. Sessana tu kasi mau. Masusiki melo minta tajang pada saat kita ingin dilahirkan, bennengi papile tomatoatta. Ya, Ibu, wedding salama iya anakta, tapi idi mate, apa kata Ibu, taroni. Jadi mereka, asal-asal mamu ya anakku, tarona ya mate. Begitu indahnya, begitu cintanya seorang ibu terhadap kita, orang tua terhadap kita. Jadi tabe. Jangan sampai kasi mate ni tomatoatta melo mopi sesse, jangan. Ri wattunna tuo cukup ni tasesse, Pak. Masusaki minta tajang. Masya Allah. Pajani gai sessa de, tattamba mi ha. Tanganrena, tattinrona kasi. 1 sampai berapa tahun. Tama seki TK, makkeda pajani sessa de. Maccio toi matteka. Nih, Budi. Paja matteka, tama kesi, kada pajani ro sessa tomatoa de. Maccio toi kasi massikola SD. Oh ya, alhamdulillah, we, lulus nakina, we, tennapodo makasi de. Wih, sessa mopi. Yang terjemput silo SMP. Tama SMA makarki pajani sessa, pajani ga? De, suruh melli si motoro. Iya, ko teaki malliang motoro mapa, kutunu ya bolae, wuh, kainrang-inrang tagi kasi. Pinrai ka jolo aji, we, duita jolo kasi aji. Engka jolo kasi melo natunu kasi bolae, nureta, we, pinrai melo kalia kasi motoro makkeda aji. Engka he, motoro pokkai na malli. Mapa nangka anak melo natunu bolana. Weh, alhamdulillah, temma SMA, ipakkuliah ni. Pajani gai sessa? Tattamba mi. Iya. 2 Dui 100 mani tuli napoto, nappa naleng koro 10 kali, nappa nakiring. Prih. Angka nakiri, mateni 10 kali. Oh, siddi sijuta nellau anakmu je. Lele siki kainrang. Oh ya, alhamdulillah purani wisuda. Paja di guys sessa. Depa. Melo si mabbi. Oh, pikkiriki si we. Naya tona uang panai mako ke lippuki po. Lippuki dui pa uang panai. Iya ko 30 mi juta na dui taja na jolo. 50 pa juta lo yase mako koi wita we. Akkaraka. Alhamdulillah tarina. Ku pabotti ko na. Paja ni sessa. Depa na paja sessa. Ika buaka siappo. Ibawa silo bolana. Ma, engka apa he? Tarana jolo. Masya Allah. Jaji iya tu tomatoa de tu gaga pajana sessa, Pak. Iya pa napaja to mate sessa. Iya koma. Masa mate melo mapi sessa, jangan. Dosa paga tu idi. Mate ni tomatoa melo mapi kiring apa sessa lo kiburuna. Menga ko? Engka gamma waramparang nasalai iya ki tomatoatta, apalagi tadi mparengerang apa, mparengerang apa. Engka gamma waramparang nasalai iya ki tomatoatta pulaming kesita. Tapi aja kinangka tallaga-laga. Iya. Iya ko engka tabagi cuma madeceng. Iya. Apatah lagi iya ko ibalu makkeda assidekka maneng iya ko mesti Al-Falah. Wih, makkeda pulaming wena. Terima kasih banyak, Nak. Masya Allah. Iya. Asal makkeda Nabitta, "Sahabat, meloko gammitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, betul. Lihatlah mereka anak yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tua." Upakkolingaki, pabasogi. Makkeda Nabitta, "Sahabat, meloko gammitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" Itere anak nallagai waramparanna tomatoa. Masya Allah. Kenapa? Ada tiga dosa besar yang diperbuat oleh mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Berdosa kepada Allah, berdosa kepada orang tuanya, dan juga berdosa kepada saudaranya. Magi, iya ko tiallagai ni waramparanna tomatoa, sipekka-pekka ni, pasti de na makanja hubungan, pasti salah-salah ni. Di, coba di. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi tassidekkangi, tassidekkangi, tassidekkangi aja kinang ketellupai, tassidekkangi to mateta, Bapak Ibu, nasaba ina dua kasi natajangi. Yang pertama adalah doa dan yang kedua adalah sedekah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni ka, makkoni ka, Dek. Eta, ya, eta, eta. Makkoni ka, Bang. Oh, itu tuh nih. Oh, ya, ya, nah, alhamdulillah. Akkarelena. Sama teta tutu nih, Ustaz. Oh. Alena mi memang kau dikutanai nasaba alena mi mpajaka. Iya, ku ini miling. Jadi kututu nih, Bang. Tambah-tambahi tiga nih, Bos. Hah? De aja na di mate. Mau nati nih. Ditambahi 5 menit, ditambahi 5 menit, Pak. Jadi, tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wedding jaji Pak Ibu, iya na tuda-tudatta iwenniwe yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul Keikhlasan-ta pada malam ini, wedding jaji sudah ratusan kali kita hadir untuk mendengarkan takziah. Tapi wedding jaji iwenniwe karena ikhlas ki karena Allah. Inilah yang mengantarkan kita pada, oh, pada kita pengelotona nasuro pada. Terima kasih banyak, Mai. Terima kasih banyak. Kusse mana toja itu ya. Ya. Aja, aja. Jadi, wedding jaji tuda-tudatta iwenni yang akan mengantarkan kita kepada kematian husnul khotimah. Amin ya rabbal. Tabe Pak Ibu, siddimi cita-citata monro ko lino. Agero, tannapodo mana ri wettu engkana malakal maut melo cabut nyawata, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Inilah cita-cita tertinggi kita ini manusia. Ustaz, mape je ko de' nayulle paui puade ro la ilaha illallah. Makanya tabe, Pak Ibu, tatuntungi tomatoatta, tatuntungi tomateta. Pada saat keluarga kita dalam keadaan sakaratul maut, disunnahkan oleh baginda Rasulullah, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Talkinkan di telinga kanannya. Ambo, la ilaha illallah. Jaji, iya ko engka tau madang, madang matoa senna ka. Iya ko engka tau madang, Pak Ibu, tabe. Jangan ada cerita-cerita dunia. Iya. Nasaba matanra matoji tu ko tau madang, Pak Ibu. Iya, di. Nasaba namo ki kami tu tau madang. Iya, ko pettu-pettu ni. Ah, tau madang itu. Proses sakaratul maut. Laqqinu mautakum la ilaha illallah, talkinkan, tatuntungi. Iya. Barang siapa man qala la ilaha illallah fi akhir hayatu dakhalal jannah, maka Nabitta, barang siapa yang di akhir hayatnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah, iyarega engka tau tuntungi, membimbingnya dengan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, maka dia dijamin masuk ke dalam surga. Jadi aja na tagora-gorai. Ambo, ambo. Madanni tomatoanna. Wih, tuli nagora-gora. Ambo, boy, tadanna. Apa toje namanya kedo ladda ko je, Ustaz. Aku praktekkangi. Aja na tagora-goraiwi pokona. De'gaga cerita ni. Iya. Iqra'u mautakum ya Yasin. Iya, ko engka tau madang tabe, Pak Ibu, keluargata tade pigamai dalam keadaan sakaratul maut. Loki malo ijenne. Lalu kemudian ambil Al-Quran, baca surah Yasin. Insya Allah. Surah Yasin keistimewaannya agar memudahkan keluarnya roh ketika dicabut oleh malaikat. Iya. Ustaz, berarti iyaro surah Yasin, Ustaz, untuk orang mati, hei, salah pahami. Salah pahami. Iyaro surah Yasin tania untuk to mati bawang, tania. Tapi keistimewaannya surah Yasin luar biasa. Yang pertama, engka masalahta, Pak Ibu, bacaki surah Yasin. Iya, iya, ko purani tabaca surah Yasin, millau doang ni okko Puang Allah Taala, makkeda, "Eh, Puang, barakka'na surah Yasin kubaca, Puang, berikanlah kami jalan keluar solusi terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah. Amin. Insya Allah." Batta ya anakta, iya mutoi. Ko pura naki baca Yasin, "Rabbi habli minas salihin." Eh, Puang, barakka'na surah Yasin kubaca, tapancaji kasi wija-wijakku, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Rabb. Amin, ya Rabbal alamin. Melo ibotting anakta, Bunda, ayo. Oh, matinro ni. Oh, Besti. Iya, ko melo ibotting anakta supaya dilancarkan hari H-nya oleh Allah, bacakan surah Yasin. Ino tadi biasa tabe, acara mappacci terkadang ada juga acara pengajian. Kenapa? Dalam pengajian itu engkai rampe ayatna Puang Allah Ta'ala. Iya. Insya Allah, barakka'na surah Yasin, iyarega barakka'na Ar-Rahman, iyarega barakka'na surah Al-Mulk, Allah lancarkan hari H-nya besok. Iya. Jadi, engka masalahta bacaki surah Yasin, engka betta ya anakta bacaki surah Yasin, meloi botting anakta bacakan surah Yasin. Iya. Tapi tidak menjadi masalah. Ya ko bapakna melo to botting, Ustaz, bacakan surah Yasin. Ayo. Ayo. Ya ko bapakna kejili-jili, bacakan surah Yasin. Aja tapau-pau ya. Okko tomi kampong pisa ku pura ku pau. Ya ko matinro ni bapak e moto naki malo jenne. Tapalebbai sajadae, salat sunnah dua rakaat. Purero mala naki Quran tabaca surah Yasin. Ko purani tabaca surah Yasin, angkat tangan kita kepada Allah. Apa doanya, Ustaz? Tapudangi Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, barakka'na surah Yasin kubaca wenni, Puang. Talani taro-tarota, Puang. Ustaz, madosa kita. Deh, ko cauni. Ya, Bu. Oh, de to cauna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gennani 5 menit, Pang. Iya. Jadi insya Allah, ya, ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, talkinkan di telinga kanannya, "La ilaha illallah." Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, di akhir hayat kita, Ri wettu engkana malakal maut melo cabu nyawana, "Qul yatawaffakum malakul maut." Kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pada ki mantang Kemenag nasinjai, Pak Ibu. Mantang Kemenag nasinjai undang yoko Jalan Andi Pettarani Makassar. Tasemmo Jalan Andi Pettarani Makassar. Engka tu masih ayam asikan di Pettarani, maka lo poluna, iro kubana iro sigir. Iundang yokoro membawakan khutbah Jumat. Masya Allah, pura makkatobba, dipersilahkan menjadi imam. Di sujud keduanya di rakaat terakhir, de nana menre Pu Imam. Maroca aju makangi. Wih, mengapa itu Pu Imam na jona menre? Magara Pu Imam na de menre-menre ro. Ternyata sudah dicabut nyawanya oleh malaikat Allah. Alhamdulillah. Meninggal dalam keadaan sujud di hadapan Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu. Wih, sementara ki massempajang, wih, engka malakal maut cabu nyawa. Amin ya rabbal. Satu minggu kemudian, kalau si mate sujud di tempat yang sama. Ih, tapi gara-gara male de celengangi massai. Asso Juma matore, Bu, asso Juma. Tapi kematiannya bukan husnul khatimah, tapi syu'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian syu'ul khatimah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nakko makkutana maka ditambai piga tadi. Yang jelas melo nappaja. Iya. Engka ga jalangkote? Engka? Oh iya, taparessa itu jalangkote, Bunda Besti. Iya, iya, ko makaddauni itu jalangkote, makko tu kaddona bitiku aku kayak gini. Ah, batu nih. Terakhir, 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 Pak Edi, terakhir, Pak Edi, terakhir, terakhir. Iro ya setiap melo ka massu pole okko bolae, kebetulan engka konter sampai bolae, konter. Konter? Konter? Iya, anu HP. Iro kasi anak-anak ero makkontra ero setiap pas rubang musti makkutana, "Eh, Pak Ustaz, melo segi kapang lo mattasia?" Makkada ka iyana, "Melo ka lo mattasia." "Kenro Pak Ustaz?" Makkada ka, "Okko Kampung Pisang." Makkada kasi ero nana, "Oh, to mattaja-taja tu pale beto." Makkada ka, "Ya, kucuritangi, kucuritangi." Oh, ada jolo mattaja. Napakku iye lo Kampung Pisang. Isse karo tau masekke gato ya, kuro tau massaka. Neko curitangi. Udang. Agara ga isse karo tau masekke gato ya, kuro tau massaka. Oh, tau mabessa, alhamdulillah. Maksud saya tabe, Pak Ibu. Iya pale ko engka Puang, ya alhamdulillah. Iya. Iya pale iya ko de gaga, millau tulung ade na marigaga, tau usahakan laloi. Mattajeng konter. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa kepada Allah. Mari kita menutup perjumpaan kita pada malam ini, insya Allah. Mudah-mudahan tudang-tudang ta wenniwi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Marilah kita mendoakan, sebelumnya mengirimkan surah Al-Fatihah lokko ri alena tomatoatta Pulami, mudah-mudahan insya Allah appalanna Al-Fatihata, barakkana Fatihata, almarhum Pulami addapengiwi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na teman-teman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم Pulamin. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, taddampengengka sininna dosa-dosana almarhum Pulami, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu e makkoto paro marajae, Puang. Puang, Mega tungkasi pakkasiwiang pura napigau almarhum Pullani, ya Allah. Tatarima madecengi kasi Puang, tapancaji parangga-rangga, tapaloangi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kiburutta, ya Rabb. Tapancaji kiburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, liwatu kasi batena mappoji wija-wijanna almarhum, ya Allah. Ana'na tu kasi Puang, liwatu kasi napojinna ambo'na Puang. Tapi liwapi tapojinna, ya Allah. Leleni tuluri pammaseta alena almarhum Pullani, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna Puang, ana appona almarhum Pullani, ya Allah. Tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.